Sta kaya. Brian D, what's up man? Ey, ata nos aki. Road Vet. Ey, bo mes sa, dushi homber, esnan ta bon. Ruman, ban por lo menos bai na bo cancion, ban papia di djadomingo so. Djadomingo, locual Youth Extreme a haci riba kaya ta ta unreal. Bo sa, no, cada aña nos ta kere, nos ta bin, anto e ta bai ta igual, no, di e energia cu nos ta pone tur ora. Pero el a el a catch nos mes by surprise mi bisa bo bera ora nos yega nan nos wou e muchanan ya caba asina anima pasobra ya nan conoce nos esnan cu por ta aña pasa bay prome biaha nan a wak nos yega nan tin un aña sin wak nos eigenlijk no nan ta manda ey ata boso atrobe dus nan ta cla nan ta cla pa cuminsa entonces esey mi a duna nos mas energia pa nos sigui pasobra Manera bo sa Brian, e energia aña pa aña ta mas duro pa bo gar'é, pero nos sigui si. Mi ta bisa bo ruman, no ta wega, no ta wega. Anto atrobe, manera ku bo a menshoná tambe, e muchanan ta manera ansioso pa lokual ku ta e kanshon, pa asina ku nan por enjoy tambe riba kaya, weganan ku bo ston ku nan tambe, kual ta algo úniko ku Youth Extreme tin den e kaso aki. Bo sa, bo tin ku pensa pa tur e edat, no? Anto esei, esei nos sa ku nos tin e fanatikada di ma, di hopi mas yòn te, sa, nos tin fanatikadanan di ochenta aña mes. Mi ta bisa bo mi mama, mi tata mes ta un di mi. Anto bo tin ku pensa riba tur, no? Anto mi ta kere esei ta e bon ku Youth Extreme a bin pa hasi ya pa binti plus aña. Sa kon pa trese kanshonnan ku ta bai relate na tur edat, pero tambe trae kanshonnan spesifik, no? Ku ta mas pa sierto género i sierto edat. I ku otro edat. Dus mi ta kere e banda nos tin e formule bon, anto manera bo mester wak e resultado semper ta ta energetico, hopi dushi, hopi positivo i i atrobe nan ta looking forward pa e next aña kaba. Anto ora nan bisa bo esei bo sa bo ta haciendo un bon trabou, no? Claro ruman, claro, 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 sigur, sigur. Oke nos ta conversa un poco riba locual ta Road Vet tambe, bo cancion cu bo bay cune ele pa locual ta e Kaiso, af ya, e Soca Monarch en todo caso ya aki. E no a clasifica, pero den opinion di hopi hende tambe, e ta un cancion duro. El dal, el dal bon. E cancion e mester a clasifica, gewoon plat bisa. Gewoon plat bisa, e cancion e mester a clasifica. Jammer, jammer, jammer cu, ya, di nos mes un, un incidente a pasa cu e laptop, esey ta keda na nos mes claro. Pero mi ta kere mirando ku tabatin situashonnan ku nan a duna otro partisipante ya oportunidat pa partisipá un un ke otro. Anto nos tambe ke reportá esei ta bai ta kaso ku nos. Nos tabata warda riba stage ku e stage manager òf coordinator komo ku bo yama kon ku bo kier yam'é a hasi señal ku nos wak si kuerpo di hurado i presidente di hurado duna nos e oportunidat atrobe. Pero e no a bin. Bo mester sa, nos ta gana semper sportief, nos ta reclama yora. Mi ta kere ora bo ta un persona cu ta practica bo masculinidad, bo no ta bay sinta yora cada bes djis pa bo haya algo. El a pasa, el a pasa, nos ta biba cu e resultado. Pero mi por a wak cu e cancion a lanta e publico cu ta tin nan, Brian, bo mester tabata ey tambe, bo mester por a wak. Anto despues e reaccionnan cu nan tambe ta pensa cu, ey, e cancion aki ta un cancion cu bo tin cu tene cuenta cune, vooral awor cu e ta bay zona riba caminda, no? Sea, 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 sea. Ban, ban un rato riba e parti kinan, ya cu mi a trobe esaki hunto cu esun di, di Tiptoe tambe. Ta cancionnan cu eigenlijk bo ta ta un poco jammer cu kisas no a clasifica. Bo sa haya eigenlijk kisas for di huradonan of kisas e presidente di hurado mes e motibo kiko a bay robes, puntuahe, kiko a pasa eigenlijk cu e cancion ki no, no a pasa? Bon, na mi entendimento cu e puntuahe ta ta cerca si pa e clasifica, dus por ta juist berdad e parti cu e fayo cu net na cabamento di cancion eigenlijk. Net na cabamento? Sa cu mi eigenlijk bo tende full e cancion caba, dus na cabamento, dus nan ta bisa cu ya, por ta e no a yega e puntuahe cu mester a yega door di e fayo ey. Pero atrobe, ya e fayo ey nos por a bay atrobe cune, bo sa, nos por a presente atrobe anto e ora e toke y cante volledig uit. Te na final, pero atrobe nos no a echt tende e motibo pakiko nos no por hasi atrobe. Wow, e ta interesante. I manera bo bisa Brian, nos no ta bai buska tampoco. Exactamente. Pasobra el a pasa, el a pasa. Correcto. Dikon mi ta puntra anto, pasobra atrobe den caso di bosnan, bos ta gainan sigur cu tin hopi experiencia, pero algo asina pasa cu un up and coming artist su cancion dal duro, mi ta kere ta toch wel algo cu Nan deserve pa sa kiko bai robes of at least en Claro, todo claro, caso, claro. bo sa? E ta, e ta, e ta keda na kada ken, no? Na kada artista, tur hende tin su manera di pensa i, i si bo ta sinti bo traha duro ku bo kantinga tur bo resibe bai, bai p'e. Claro. Den nos kaso mi ta kere nos no ta sinti ku nos tin nada di proof mas, bo komprende? Nos a, nos a proof i nos a logra hopi kos. Anto, pero si, manera bo bisa mi ta komprende pa un up and coming artist ku ta ègt believe den su, den su craft na e momento, anto e ke ègt. bai dilanti, e ta kere den su produkshon, e ta sinti ku e tin ku defendé den e momento ei, ey, dal bai. Ta un desishon pa sigur, e mar di a esa tambe. Sigur, sigur, sigur ku si. Regardless of all, Road Vet ta un kanshon tremendo mes, hombo. Zuiver mes, el a pone tur hende move. Naldo, mi tin hasta durf bisa bo ta un di bo miho kanshonnan to date. Gewoon wèg gayo, e mensahe positivo den dje, for di mensahe ta na ritmo. Grandi gayo. Bo sa, mi esei nos ta ta papia un par di dia pasá, mi tin hopi produkshon vooral partisipando i semper maya mi kanshonnan underrated. Bo sa, mi kanshonnan ta bon, nan ta konan ku bo por bisa, bo por toka nan afó, bo por toka nan internashonalmente i esei ta e pensamentu semper nos ta trae kanshon tambe. Zòrg pa zowel e wòrdu gustá lokal pero tambe ku oportunidat di bai afó kuné. Bo komprendé? I p'esei bo ta mix and match bo style lokal i souiso innová i evolve bo estilo. Pero si Brian mi ta kere mi tambe ta sinti ku e ta un kanshon ku mensahe hopi positivo vooral vooral den un temporada di fiesta ku tur hende ta bo sa por tantu ki loko loko di kabes pasobra e temporada ta asi bo asina pero ya idea ta pa bo ta pensa positivo pa bo pa bo ta un persona mas positivo na e bida Klaro ruman klaro. I pasobra kon bai e hatred un poko aunke nunka esei no pokito si. Si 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 no. Hey, lo cual mis último que nada que. Shampoo te pegamos aquí. Ahí está bisa. Eh. Aldo ahora que Bon suerte, bon, bon suerte ku bo programa un podcast ahora aquí late night, porque si no ta all out nos ta papia. Eh, un podcast, Alex, llega. Un podcast, porque no. Aldo, arriba caminda, um, bos din parada na ku dilante, parada di muchanan sowieso. Bos ta ku Tourist Carnival Group tambe, no? Korekto. Nos a nos a sera un un nice deal nan ku Aruba Tourist Group, Carnival Group. I looking forward pa trese ambientenan. Nan a gusta nan a gusta sowieso nan nan konosé nos, nan a gusta sowieso nos estilo i e ta nan ta wak ku e ta un match. E ta ègt un match ku ta fit tambe. I nos ta looking forward pa paradanan. Nos ta sa ku e ta bai ta bon ambiente, nos ta bai pone sigur e energia riba e kaminda i laga e lokalnan zowel e turistanan bula poko. Tremendo. Tremendo. Sábado, ja. Pa bo mes um, e aña aki um, bo a pensa, kisas bo tin den pipeline tambe mas produccionnan tambe, bo tin bo tin uh, con een sorpresa pa locual ta nos comunidad? Bo sa si, ma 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 papia cu Mikey um, a decidi di cuminsa bin un tiki mas uh, back den e, e bo sa, den e riba e field. Ta oye zo. Mirando mirando cu no mirando flat cu cu no cu Michael a a haya un bon oportunidad el a bay cu buleria dus Barbon den caso ki Quito tey Quito laga nos yama Quito bo mi a costuma di yama Barbon bo mes sa mi bro Barbon bo ta keda pa mi si bo tende Barbon dus ya su ausencia ta bay ta pisa mi ta bisa berdad e ora Miami ta step in back bin mas regularmente den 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 e front line y esey ta trece tambe reto di composita y aregla cancionnan dus Tremendo. esey tambe nos a cuminsa haci back. Road Fat mi ta un ku ta get it started ban bisa p'e aña aki. I si, bo ta bai hopi produkshon di di Utex ta bai bin nobo den diferente estilo, pero nos ke bai bèk riba nos kadansnan, loke nos ta fuerte. Epa! Bo sa, mi ta mi ta sinti ku falta e kadans ei na Aruba, bo sa. I i i bo sa kadans tin su lugá akinan. Si, si, si. E ta manera un bailabel e ta, Brian. Ta baila bo ta baila riba dje. Bo por baila un bailabel, bo ta baila un kadans tambe. Exactamente. Bo komprende? Dus mi ta sinti esei falta, nos ta bai por ta bin ku un par al estilo di Utex. I. Ra, riba mi mes un carera tambe mi ke hasi sigur un un mi lo kier hasi un proyecto apart riba mi mes. Tremendo. Ku lo encerá riba you know Caribbean music, tiki fusion di reggae, tiki fusion di soca, nice, bo sa, ne groovies, kon asina no. Bo sa, bo sa mi style, bo sa mi style, bo sa Mi sa, mi sa, mi sa bo style, mi sa bo style. E ta bon ku menshoná kadans pasobra esaki ta un género ku eigenlijk pa hopi tempu no a wòrdu mane duna su bachi nobo I ku tabata grandi na Aruba. Claro. Tabata hopi grandi na Aruba. Claro. I, i semper mi bisa tur e muziek ni ta muziknan ku a bin sigur fe fe Afrika, dus tur ta relate. Ke men si bo por tende un ritmo kombiná bo por tende un kadans. Bo si bo por baila un ritmo kombiná bo por baila un kadans. Claro. Claro, kere mi. Si, si, si. Dus si no, esei ta idea. Nos ta bai traha sigur riba produkshonnan nobo. Nos ta bai step up nos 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 game mas, nos ta bai zorg nos traha mas videoclipnan tambe riba nivel pa e kompañá e kanshon. Pasobra esei ta manera ku bo tin ku bin awor. Yes. I no awor, di hopi tempu kaba. Pero sigur sigur esei ta loke nos kier hasi tambe. Den bo bisa den nos den nos binti plus añanan di karera ain nos take dus nos kier duna nos mes e nos kier gun nos mes sigui i sigui riba un nivel tambe. Claro ruman, claro ruman. Poko tempo pone riba riba social media anto esei ta facts, esei ta facts. Di mira grandi mi ke ta manda yuda extremo. Kere mi, kere mi. Atrobe wak si si bo analisa lokual ku ta e e consistency di bosnan, si bo analisa lokual ku ta energia ku bosnan ta duna, kere mi. Ta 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 gewoon unreal. E ta e ta e ta e ta flat bisa, e ta letterlijk algo ku otro bandanan no por kompara kuné tampoko. Dus awor e e e gewoon e e concepto di di Youth Extreme ta algo cu bosnan ta own it te di mas, completo. Si, p'esei tambe tin bia mi ta sinti cu cu den ya pero esei ta tur caminda no, bo ta e parti cu bo ta e hendenan cu ta ègt aprecia loke bo ta haci pasobra berdad bo ta un banda diferente of at least e tempo cu bo a bin bo ta ta hopi diferente. I bo ta e otro banda ku ku no ta ègt gun bo esei, no? Pero den nos manera di bisa i den nos manera di ta, nos ta lucky. Pakiko nos ta lucky? Pasobra nos a nos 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 a e talento di Dios ku a pone nos, ami, Mikey ku ta un guy ku hasi sport, Ama hasi sport, Harvey hasi sport. Brian, mi ta bisa bo tur ora, sport ta un parti esensial den e kona aki ku hende no ta wak ku ta asina, no? I vooral ora nos ta den parada ku nos tin ku bula baila i nos no mag di bai intensidat, no? E. Ya nos ta gana riba cuarenta, 45 bai cu ta haciendo e koki ainda. Pero no, e secreto ta djis ta keda bezig, keda bezig. Ken cu ta por haci koki, bra? E ta, e ta, e ta algo cu bo tin, tin cu djis cuminsa haci y bo ta e resultado. Y pero di un banda mi ta bisa esey tabata nos, nos, nos parti cu nos ta resalta hopi riba dje. Claro man, claro. Y ainda nos ta, ainda nos ta ey, no? Sa? Sigur cu si! Mi ta spera nos bai ta ey pa un par di tempo Si, mas ruman, tambe mi ke pa menti. cuminsa. Mi ke menti. Dex Geremi, carnaval, eigenlijk entertainment no ta, no ta completo sin Dex. Esey ta, esey ta ruman. Ke mena super contento di por ricibi boso y boso clasifica cu dos cancion tambe pa locual ta final. Dus djasabra ta bay ta candela. Si, bo por spera sigur Mikey y Stubi ta bay pasa cu bo den, den e Si, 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 si. Mi ta spera cu boso warm up cu Ruth Vet tambe, mi ke menti. No, si, si. Nos ta bay dale, nos ta bay dale. E ta bay, e ta bay zona di anochi toch. Oh, si, mi ta bisa. George trobe, oh. Ta bay. Ora ta Hey, si, si e computer no pega trobe. Te avisao. Aldo, danki pa tuma un rato di bo tempo pa join nos un rato y nos ta keda pendiente pa mas. Hey, danki pa oportunidad tambe. Ki saluda tur bo oyentenan tambe y tur hende ku sigui bo riba social media. Bo mes sa, support e guy, ke guy ki ta on. The Thank future. you. Ahí está Naldo.